Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi teman-teman di channel YouTube saya, Cak Bagus Mercedes Benz. Nah, pada kesempatan kali ini kita akan mengoyat rombongan Tristrans teman-teman. Tuan muda tadi udah duluan ya, udah sampai di atas. Ini Tristrans yang pertama ada Bilkis. Di belakangnya disusul sama Tristrans Casper. Ya, simak terus teman-teman videonya sampai selesai. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Kayak Fitri nih. Ada yang masuk. Kayak masak. Iya. Pin. Ada di sini. Lari ya. Ini apa sih? Ya anjing. Nah, ini bersama yang punya kawasan tebing Breksi ini teman-teman. Itu 3 atau 4 unit tadi yang keluar sore hari di tebing Breksi. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sama tuan muda yang di sana. Ini belum termasuk unit yang parkir di belakang ya teman-teman. Kalau parkiran sini udah penuh, belakangnya yang di parkiran atas. Full mania ini. Soalnya momen langka ya Tristrans ke Jogja ini. Bersama Ipang, Kang Sat. Nah, iki igene apa iki? Igene. Raffi apa ya lali ya. Raffi apa yo engko dicantumin di deskripsi, aja lali di follow. Igene apa igene? Lali ane iku Kula Ham. Oke, siap. Kata aku. Igene apa? Sahabat dan Bagus. Oh, siap. Om, igene Om. Febrian 28138. Siap. Nah, ini yang punya YouTubernya MRF 2028. Masuk ya, yang ini yang ini. Jangan lupa di-subscribe channel YouTube-nya. Jangan dimasukin di YouTube ya, Om. Masuk ini nanti masuk ini pasti masuk. Siap. Iku tak komen tak upload. Di-upload nanti, tenang aja. Gimana transport Mercy 1626.
Nah, ini juga ada bus Bristrans dengan julukan Bombastic yang baru tiba ya temen, karena bisnya kalau nggak salah itu mampir pusat oleh-oleh, jadinya baru pada tiba ini, disusul sama Pandawa 87. Dan ini ternyata juga masih ada satu unit lagi Bristrans dengan stiker julukan Avatar yang baru tiba di wisata tebing Breksi. Nah, ini ternyata masih ada satu lagi teman-teman dengan julukan kita. Kayaknya ini yang terakhir sih. Udah nggak ada lagi ya kayaknya di belakangnya ya. Ini yang terakhir. Kalau nggak salah itu totalnya 7 unit teman-teman. Kalau nggak salah hitungnya. Coba mohon dikoreksi di kolom komentar apabila ada kesalahan dalam video ini. Nah, teman-teman, ini sudah jam 5 lebih 15 menit. Ini sebentar lagi sudah mau persiapan, bisnya udah mau keluar rombongannya Bristrans. Kayaknya satu rombongan ini ya sama Pandawa, ini udah mau keluar. Soalnya dari tadi mesinnya udah mulai dinyalain. Nah, ini kita udah di pintu keluar dan itu udah ada yang keluar duluan, yang SR2, dan belakangnya disusul sama Pandawa 87 teman-teman. Kita nunggu di sini dulu ya sambil nunggu Bristrans. Ini Pandawa 87 Sri Gandara keluar, bus nomor 14. Ini nanti habis ini kita langsung cus nyepot di bawah ya teman-teman. Soalnya kalau nyepot di sini tuh takut dimarahin sama warga sekitar. Nah, teman-teman, ini kita sudah sampai di bawah. Ini kita nyepot di sini aja ya biar aman. Soalnya kalau di atas itu tidak boleh membunyikan klakson telolet, soalnya takut berisik ya karena pemukiman warga. Jadinya kita nyepot di sini, ini di balai desa kalau nggak salah, di balai desa atau kelurahan ya. Saya kurang paham juga. Tuh udah ada Pandawa 87 lagi yang turun duluan teman-teman. Nah, teman-teman, ini akhirnya yang kita tunggu-tunggu juga ya. Rombongan Bristransnya sudah turun. Ini yang depan dipimpin oleh Avatar dan belakangnya ada PO Pandawa 87. Terus ini ada Bristrans Bilkis. Belakangnya ada Bristrans Tuan Muda. Nah, kayaknya kali ini kita mau ngoyot yang Casper teman. Soalnya waktu itu kan udah ngoyot Tuan Muda ya. Buat kalian yang belum nonton videonya waktu saya ngoyot Bristrans Tuan Muda, bisa cek di channel YouTube saya. Kalau nggak nanti saya cantumin ya linknya, jadi bisa kalian tonton juga ya.
depan terus. Terus maju.